Hay, tangasa to saka 10 anini o minanam to demak no kanatal a kamok. Ira ko pipadahof to pipasifana' to caciyaw no finacadan ato kyoiku no wawa itini i Padaka a Montana hananay a pala. Itini Montana ira ko kakeridan a mi'oriday to Montana hananay a pala. Ira ko Salish ato Kontinay. Natosa a finacadan a niyaro' itini. Ya cecay a caciyaw o Pitolot Solish hananay i, malasawad to itini. Edeng 30 ko midawiay a tamdaw. Ya midawiay i, polong matafesiw to 50 a mihecaan nangra. Pasowal ya kakeridan. Mipadahof ko Tapang to pidipot, pipaising ato kyoiku no wawa saan. Paini ko 420 a 'ofad mipadahof to palowad ko caciyaw no finacadan. Paini ko 60 mipadama to pinanam no mato'asay. Paini ko 100 a 'ofad miliyaw mipatireng to hoing no niyaro'. Nika itini i Salish ato Kotinay natosa a niyaro' i, ira ko roma tada mipadahof no Tapang o patireng to caciyaw nangra. O teked no kahofocan ho tangasa 3 a mihecaan a wawa i, misanga' ko teked no nangra a caciyaw a pipasifana' to wawa. Itini i Ali hananay a pala i, ira ko cecay picodadan, o Nekawsem hananay. Pasowal no kakeridan kina picodadan i, o teked pipasifana' to caciyaw nangra kina picodadan. Ano ira ko micodaday tayni a micodad i, mararid ira to ko padahof no citapangay saan. Pasowal no ya kakeridan i, fangcal kina mi'orip, mafana' to ko citapangay a mikilac a mipadahof. A so'elin a madipot to mamadipot a tamdaw ato lawalawacan a pala saan. Hay, mapadak to pipaini to aniniay a mikamok, ci Ilong Moto kako.